vaatame, kuidas siis nüüd läheb. Šestopalov läheb jälitama kiiki. Street klassi auto on see muidugi, jah. Lärmab kui hirmus, aga see ei ole oluline. See annab võibolla juurde isegi show ja stiilipunkte. Kui nüüd suudetakse autot ka ilusti rajal hoida, no seega saab kiik ilusama sõidu teha ja hoiab oma sõidu paremini nagu koos. Küll aga kena jälitussõit ka.